Molweni yabantakwethu nakumcimbi ndiza nawo. Ndifuna ukuqala ngendoda uselula. Ndithi kuye kuqala congratulations ndoda ngomsebenzi omhle kangaka othe wabe uyawuphumelela. Siyabulela kakhulu. Ibingaske ke mhlawumbi nabanye abantu bafunde kule nto eyenzekileyo kuwe wokuba uphumelele ubambe la number 2 ukuze ibe ufumene lo mcimbi. Enkosi bantakwethu, enkosi nabantu ebebevotela uselula malunga nalo mcimbi. Enkosi kakhulu bantakwethu, ze nenze njalo nakwabanye ma-Eastern Cape. Ya ndiyabulela futhi nakumphathi wethu uMntakandongeni nothe wabe uyanyanzelisa into yoba le event ibise-Port St Johns nge-17 mayiphumelele. Yaye impumelelo ke le event ngoba kuye kwafuneka sime ngeenyawo sizama into yokuba ibe yimpumelelo. Namaqhawe ke athi abe ayaphumelela asincedisile nawo kakhulu. Enkosi kakhulu ngaloo nto. Mandingekene ke ngokuyena nto ebalulekileyo bantakwethu e-Eastern Cape. Ndiyayazi into yokuba le nto endizoyithetha abantu abazoyiva kamnandi. Iimvumi zase-Eastern Cape akho nto eziyifumanayo. Iimvumi zase-Eastern Cape ziyazikhandla, zisebenza kanzima, zirekhoda, babheke estudio. Mamela ke ingxaki apha ikhona. Babuya estudio nithathe iingoma zabo nizidlale kuhubhe. Uyabo? Now abona bantu bageyinayo ngoku ngaba bantu abaye kuhubhe beyodlala ingoma zikabaphansi okanye uselula. Noba yeyiphi ke phofu imvumi esetyenziswayo, ndike ndibone kakhulu utata uShushu Baby abantu beyisebenzisa loo nto kakhulu besenza ngolo hlobo. Sicela bantakwethu, khanistopeni e-Eastern Cape ukwenza le nto. Uba ngaba abantu bayahamba bayokwenza loo nto, mabayenze abantu baziculele, baziqhwabele, basine ke ngolu hlobo bafuna ngalo, ngoba le nto ibulala isakhono sabantwana base-Eastern Cape abazi-artist. Wena ubhizi ngapha ecaleni uyafumana udlala ingoma zakhe, wenza uhubhe nazo zonke ezi zinto, kodwa bona abekho kulo mcimbi. Ide athi omnye umntu uzuphatha ingoma kabanibani xa uzosina apha kum, ufumana ntoni ubanibani ngaloo nto? Ndicela bantakwethu masiyilweni e-Eastern Cape, mayiphele completely into yoba kube khona abantu abasina besinela ingoma zomntu. Futhi ufumanisa uba nezo ngoma abazithenganga, abambhatalanga, uyayibo, kodwa babhizi bona bayadla ngengoma zale artist. Cela bantakwethu masisitopheni, masiyiyekeni le nto. And uba ngaba liqela lesintu lenza olo hlobo lomculo, maluye lokwenza olo hlobo lomculo, niyeke ingoma kabanibani, niyeke uku-abuser ii-artists zase-Eastern Cape. Shushu Baby ndiyibonile kakhulu loo nto yenzekile kuye naphaa kunkebenkebe. Ndingomnye ke wabantu ababenee-groups, ii-groups zam beziyi-4 nam ndisenza loo nto, but ndiyabeva abantu bayayikhalela le nto into yoba iingoma zabo ziyadlalwa kule micimbi babe bona bengekho kule micimbi. Asiyiyekeni ke ma-Eastern Cape ngoku, uba ngaba iqela lakho liyosina endaweni ethile, maliyosina ngokwesintu, niyeke ingoma yomntu ongekho kulo mcimbi, niyeke i-artist izenze. If nifuna la artist ibe khona, kulungile, ibizeni i-artist, seniyoxhamla nina abantu bakahubhe kuba i-artist ikhona. Seningaxhamla kuba i-artist ikhona ibiziwe, kodwa sibona ngoku nisidla nina, nidla ngohubhe lo, nidlala ingoma zikaselula, nidlala ingoma zikaMahlasela, nidlala ingoma, nina nibhizi, niyafumana imali, yena kwelo xesha akaqashwa. Niyayiva ke ngoku? No, masiyekeni into zakuthi. Uba ngaba siyafuna baphumelele, let's stop to use ingoma zabo kwizinto zohubhe. Senzeni ishow into yoba siyabanika isupport, baqashwe kulo mcimbi. Hayi seningafika nixhamle kuba ekhona apha. Masiyekeni ukubaxhaphaza ngeengoma zabo. Elo xesha yena akayazi noba nibhizi phaa nina niyaphumelela, nifumana izizumba zemali. Elo xesha yena uhleli phaa kokwabo uyalamba nomculo wakhe. Masiyekeni completely, masohlukaneni nayo loo nto, and masiyimonitharisheni, siyijonge nakwaba bantu abanee-groups bayeke ukudlala ingoma
zosonality badlala iingoma zomanyawo zaphaya elo xesha yena uhleli phako kwabo ulambile wena ubhizi ufumana izithwenjwe ngomculo wakhe. Mayihle sishiyele bantakwethu, uba ngaba siyafuna ukuwakha umculo wase-Eastern Cape masiyivaleni ingabikho le nto ingenzeki tu, makayidanisele endlini kokwabo, angabikho emcimbini ngengoma ye-artist engekho kuloo mcimbi ekangifumane nothing ngaloo nto. Thank you so much. Ndicinga uba inoba imessage ivakele, sizazoqhubeka siwulwa umculo wase-Eastern Cape, siyifuna le nto uba yenzeke, kodwa makungaxhatshazwa abantwana babantu bezizamela nzima. Abantu babhizi, bayaqeshwa, badlala ingoma zobantu, badlala ingoma zonkebenkebe. Kufunyanwani kulo nkebenkebe ngaloo nto yoba wena ugeyinile kwakhona into oyifumanayo? Wayisingenoyibona loo nto into yoba le nto ise-abuse and iyabaxhaphaza ngokungaphaya into yokuba nidlale iingoma zabo, nidlale koohubhe, niqeshwe, nibhatala ooma-3,000, nibhatala ooma-4,000, niyabheshuza phaya, nibheshuzela iingoma zaba. Ndiyayazi le nto ayizothandeka and ndikhona for ukuyiphendula. Ndithi kuni ungayithatha inxaxheba only if lo artist ikhona kulo mcimbi, then niqhubeke ke ngoku nidlale nalo artist. Kodwa ukuthatha nje i-album ye-artist uhambe uyoyidlala kuba ufuna ufumana imali ngayo, niyabaxhaphaza. Let me repeat again, niyabaxhaphaza. Danko.